Waduh. Ngapa sih motor tua? Ini mati, deh. Ada kali 80 kali gue starter kagak hidup. Nah, ini motor tua begini piara lagi. Ini ada sejarahnya. Oh, ada sejarahnya. Lah, gue Oh, iya. pacaran sama ini. Ini bekas siapa nih bonceng nih? Oh, gitu. Bekas puyuh. Rongnya. Ini apanya nih? Nggak tahu dah. Mati, Kayaknya. nggak nyala. Aku bakar nih motor sekalian. Jangan. Oh, ini spionnya. Diapain? Kotor nih spionnya nih, jadi nggak nyala. Lo kata siapa? Nah, yakin aja dulu, coba. Nggak usah kagak percaya sih. Ini spionnya kotor nih, makanya nggak nyala. Kalau spionnya bersih, baru nyala. Lo kata siapa? Jajal dulu tuh, saya udah lapin. Coba, tuh, ayo. Spionnya kotor. Percaya bener nih. Tuh, emang kagak juga lo. Wah, ya kan? Spionnya kotor. Gara-gara spion. Gara-gara spion. Ya, dadah. Anak mana tuh ya? Keren banget. Makasih. Siap gak nih? Iya, dari tadi juga udah siap, awet banget lo ah. Kalah? Iya, Kak, gua tahu kalah ntar. Pak, yang kalah kasih gocap sama nasi uduk. Ya, yang kalah kalau saya mah napas. Duit gocap sama napas, nasi padang, oke? Siap ya? Iya. Sekak, seteh, hidup cekak, ampe keteteh. Oh, kasada, sekak. Hai, dai. Ayo, mau kemana? Ayo. Ya, pura-pura mikir, abang mah dah. Bukan pura-pura mikir, gua juga tahu. Ah. Pokoknya kalah, napas, nasi padang kalau nggak nasi uduk. Ya, ya. Waduh, kerjaan orang yang sia-sia nih. Siap, siap. Catur, buang waktu. Kalau lo mau mikir, bukan catur. No, selokan rame, gimana caranya kita pikirin orang-orang kampung peduli sama selokan kita yang masih penuh sama sampah. Tuh, begitu. Udah nih, cepetan kelarin siapa yang kalah. Ini kalah, ini kalah. Iya, udah kalah, udah. Cukup, udah cukup. Beli nasi uduk berarti sama duit 50.000. Maksud lo apa? Tadi beliau ngomong begitu, saya mah iya aja. 50.000 sama nasi uduk katanya kalau kalah. Ya, saya siap. Gimana bang? Lo ajarin dia main judi. Siapa yang bilang main judi? Yang kalah bayar tuh apa artinya? Ya ini kan cuma buat semangat aja bang. Nggak bisa. Lu dulu ngaji di mana sih? Pengajian. Lu lupa apa yang gua ajarin? Hah? Ini namanya judi. Katanya iseng-iseng. Nggak bisa, ini namanya judi. Ih, Kalau kompetisi, kalau 17-an yang menang dapet piala buat dipajang, buat motivasi, itu bagus. Lu cuma main berdua, yang kalah bayarin 50.000, itu namanya judi. Ini sini. Lu nggak kelar-kelar, gue nasihatin capek orang kayak begini melulu. Ketelposan. Selfie, selfie. Hoi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa-apaan nih bang? Apa-apaan? Lagi gua lagi selfie apa-apaan? Lagi. Iya, situ mas selfie ini. Saya HP bagaimana nih? Ya itu deh, kan udah beli. Kan kita transaksi kan udah terjadi, ya udah. Katanya masih grace, katanya masih bagus. Saya belum ngeliat barangnya, tahu-tahu datang begini. Ini mau buat ngulek sambel. Lah bagaimana sih lo? Bagaimana apanya ini barang begini? Lah iya kan gua bilang HP gua kan HP second, ya kan? Iya second juga, kirain saya mah apa HP yang ada Androidnya gitu. Lah begini mah buat ngulek sambel ini mah. Saya telepon juga bunyinya I love you, I love you, kagak menyala. Ya lu rasain aja ya, namanya juga HP second. Kalau kau pengen yang bagus, ya beli di toko. Apa yang mau dirasain begini Kakanda? Ya pengen dirasain bagaimana, pengen dirasain. Handphone zaman sekarang bisa buat ngaji. Nih, gue lagi ngaji di dalam, denger lo berdebat begini, sampai astagfirullahalazim. Ada apa sih lo pada? Ya Allah. Ini be, kan saya beli HP. Ah. Beliau bilang masih bagus, masih fresh. Terus? Emang saya belum lihat barangnya. Nah, Ya udah, saya mau pakot, ya udah jadi. Saya bayar, datanglah HP-nya. Eh, begini HP kayak buat ulekan sambal, lumpeng batu. Lihat apa? Aduh, tega sekali ini orang. Ah, bagaimana nih, Bang? Gimana bagaimana? Eh. Ya bagaimana? Lu udah bayar. Ya udah sih. Ya udah transaksi. Terus lu mau balikin? Udah deal, Lu iya. mau balikin? Saya mau balikin, saya nggak tahu barangnya begini. Sebentar ngapa? Lu mau balikin? Heeh. Bang, dia mau balikin boleh nggak? Lah, balikin bagaimana? Nggak, ada mau nanya. Dia mau balikin boleh kagak? Duitnya udah kagak ada. Ya udah. Itulah namanya lu kagak teliti. Setiap barang yang mesti lu beli, lu kudu lihat. Kalau lu nggak lihat, itu transaksi udah terjadi. Ya, gimana dong ya kalau begini? Lu kudu lihat. Besok-besok, setiap barang lu kudu lihat, lu kudu coba. Kalau begitu namanya. Kalau enggak, ya udah. DL dong kalau begini. Derita. Ente, DE, DE, derita ente. Ya, DE kalau begini derita aneh. Udah. Terima nasib, besok-besok lu mesti cobain lagi. Ingat, setiap barang yang dijual dan beli mesti ada ijab kabulnya dan mesti ada antarodinnya. Lu mesti rela, yang jual juga mesti rela. Dan setelah itu ada ijab kabulnya. Bagaimana ada ijab kabul? Barang yang nggak ada lu udah bayar. Makanya, tapi beliau ngomongnya masih bagus. Masih grace. Nah, itu ada unsur penipuan namanya. Lu bilang masih bagus kan? Itu Iya. nggak bagus. Ya bagus menurut Ani bagus, kalau menurut dia jelek ya rasain aja, kan menurut Ani bagus. Ini bagus. Lu nggak bilang si handphonenya ada Androidnya nggak, bisa buat ngaji nggak, bisa buat apa nggak? Lo beli handphone, ya udah lo terima. Udah, gue mau istirahat. Ah, Berdebat, kagak ada habisnya lu pada berdua. Gendong-gendong udah. Timang-timang, genggrang, timang-timang, genggrang. Rewel banget lu, beli barang bekas aja pengen bagus lo. Dasar. Dateng nasehat, dateng nasehat. Jadi mencari Udah ngapa ya Allah, gue mau tidur. Tidur Astagfirullah. aja. Ini mau ngomong sendiri. Udah, ah. Orang ngomong pakai dijawab lagi. Yakin cari pangsa. Mel. Astagfirullahaladzim. Di dalam dah. Lu ribet banget ya. Ntar ada kopi buat gua ke dulu dalam dulu sekarang. Udah tidur, tidur sana. Dia pakai bilang-bilang tidur tinggal merem mata.